Aujourd'hui, on intègre Drizzle avec Postgres en moins de 2 minutes. C'est parti, on se rend dans la doc. Alors, on sélectionne PostgreSQL et on a la doc. On va pouvoir copier-coller les premières commandes, c'est juste l'installation des librairies. Ensuite, on va créer notre fichier .env, on va pouvoir mettre l'URL de la base de données. Je vais pas le faire tout de suite, je le mettrai après. Alors, si on suit la doc, on va créer un fichier index.ts où on va mettre la connexion de Drizzle à la base de données. Ensuite, on va créer le fichier de configuration de Drizzle, donc drizzle.config.ts, où on va pouvoir copier-coller la documentation. Et enfin, on va pouvoir créer les schémas de la base de données. Alors, je vais accélérer un petit peu la création du schéma de la base de données pour coller avec les données que j'ai actuellement dans mon projet. Ensuite, je vais ajouter 3 scripts PNPM dans mon package JSON qui vont utiliser DrizzleKit pour générer les fichiers SQL, faire la migration SQL et lancer le studio de Drizzle. Et du coup, je vais pouvoir générer les fichiers SQL avec PNPM dbGenerate, donc la commande que je viens de créer. Voilà, il a fini de générer le fichier SQL, on peut voir le schéma ici. Et on peut aussi voir qu'il a créé des fichiers de config interne au format JSON. Alors maintenant, on va mettre en place une base de données PostgreSQL avec Docker. Donc on commence par ouvrir notre fichier .env et je vais copier-coller les variables d'environnement qui vont être utilisées dans le Dockerfile et dans la configuration de Drizzle. Alors maintenant, je vais créer mon fichier Docker Compose où je vais définir un service DB qui est basé sur l'image PostgreSQL, j'expose les ports, j'ai les variables d'environnement et j'ai les volumes qui sont définis pour avoir la persistance. Ensuite, je peux faire docker compose up-d pour le lancer en mode daemon, donc en tâche de fond, et on peut voir que le conteneur s'est bien lancé. Et maintenant, je peux lancer la commande pnpm db-migrate qu'on avait créé juste avant dans le fichier package.json, et on peut voir que les migrations ont été appliquées avec succès. Pour finir avec configuration, on va vérifier avec la commande pnpm db-studio qui permet de lancer Drizzle Studio, et on peut voir qu'on a bien notre table guest qui a été créée avec toutes les colonnes, les contraintes et les index. Et voilà, en 2 minutes, on a intégré Drizzle avec une base de données Postgres via Docker. Si t'es intéressé par le dev, je fais une vidéo par jour, abonne-toi et à demain.